Les émois d'une voix, saison 5, épisode 1, résolution. Après les débats sur l'amour, elle, E majuscule de zèle E, s'en est allée, sur la pointe des pieds. Sans doute épuisée de s'entendre dire et redire des vérités qui n'en sont pas, des jérémiades qui n'ont pas lieu d'être. Un peu comme la petite phrase « Je t'aime » d'Éric Orsena, elle a sombré dans une maladie de langueur qui la détruit lentement, insidieusement de l'intérieur. Qui ou quoi qu'elle invoque, elle se retrouve seule, face à elle-même, emportée par cette drôle de maladie d'amour, trop forte à combattre et pour laquelle elle n'est pas suffisamment armée, ou armée de pauvres douceurs extrêmes et de soins à prodiguer avec une infinie patience. Pourtant, elle doit bien reconnaître là son impuissance, face à ce qu'elle pensait être sa toute-puissance, sa façon à elle d'aimer démesurément. Elle s'en trouve affaiblie, fatiguée, si peu fière de cette déliquescence de tels émois en tout genre, qu'elle en aurait presque pitié. Dans ce nouveau chapitre, elle rend son tablier pour se ressourcer à de grands textes plus inspirants, qui lui donneront sans doute la force d'exister et de lutter. Oui, c'est cela, la force de se défendre dans ce monde sans pitié, lui, et face à l'autre, à tous les autres, qui, eux non plus, ne lui ont pas fait de cadeau. Place donc aux ébats de l'amour. Le faire prendra le pas sur l'être. Peut-être. Galvanisé par le concret de l'incarnation de l'amour et sa mise en scène, et non plus en peine de lui trouver des raisons de le placer au-dessus de tout, au détriment de sa propre personne, prompte à encenser l'autre, tous les autres, à s'effacer devant tous, sous l'effet de cet amour aveuglant qui ne l'encombre que trop, la pénalise, finissant même par se retourner contre elle, poison dans ses veines, détruisant jusqu'à son âme, dégoulinant de bons sentiments, à s'en soulever le cœur. Que faut-il donc se résoudre à faire ou à ne pas faire? Et en vertu de quoi, grand Dieu? Un diktat culturel, en somme, pour bien indiquer que tout ce qui commence se base sur l'abandon, plus ou moins volontaire, d'habitude, d'attitude de vie et de croyance, qu'il serait judicieux de rejeter, posture indispensable pour en acquérir de nouvelles, celles-ci plus adaptées et porteuses à coup sûr. Les émois d'une voix, sans ne plus parler d'amour toujours? Non, non. Elle s'en est allée sur la pointe des pieds, certes. Il restera les fleurs de la littérature, les théories philosophiques et le monde de la psyché, pour en explorer les contours et rendre cet amour charnel pertinent, en recherche permanente, en total mouvement. Foin des belles résolutions qui inaugurent cette nouvelle approche. Juste l'envie d'être en vie,
et de croquer cet amour, telle Ève sa pomme, qu'elle partage volontiers avec Adam, sous le regard amusé du serpent, car lui seul sait ce qu'il adviendra de tout cela. Alors, une liste, une to-do list, rien que de choses plaisantes à faire, de buts à atteindre, d'objectifs à se fixer, et l'amour de l'autre, de son autre, fil conducteur en prime. Aller à un concert, repeindre ma chambre en vert, boire de la vodka, aller chez Ikea, mettre un décolleté, louer un meublé et puis tout massacrer. Pleurer pour un rien, acheter un chien, faire semblant d'avoir mal et mettre les voiles, fumer beaucoup trop, prendre le métro et te prendre en photo, jeter tout par les fenêtres, t'aimer de tout mon être, je ne suis bonne qu'à ça. Est-ce que ça te déçoit? J'ai rien trouvé de mieux à faire, et ça peut paraître bien ordinaire, mais c'est la liste des choses que je veux faire avec toi. Te faire mourir de rire, aspirer tes soupirs, m'enfermer tout le jour, écrire des mots d'amour, boire un café noir, me lever en retard, pleurer sur un trottoir, me serrer sur ton cœur, pardonner tes erreurs, jouer de la guitare, danser sur un comptoir, remplir un caddie, avoir une petite fille et passer mon permis, jeter tout par la fenêtre, t'aimer de tout mon être. Je ne suis bonne qu'à ça. Est-ce que ça te déçoit? J'ai rien trouvé de mieux à faire, et ça peut paraître bien ordinaire, mais c'est la liste des choses que je veux faire avec toi. Je sais, je suis trop naïve de dresser ma liste non exhaustive de toutes les choses que je veux faire avec toi. T'embrasser partout, s'aimer quand on est sous, regarder les infos et fumer un peu trop, éveiller tes soupçons, te demander pardon et te traiter de con, avoir un peu de spleen, écouter Janis Joplin, te regarder dormir, me regarder guérir, faire du vélo à deux, se dire qu'on est heureux, emmerder les envieux. Rose, la liste.